Faldadaldadeiro, faldadaldadero. Faldadiddlei, diddlei, diddlero. Anis, tá ar Turas ag tógamid ar ascaí an chósta hir go chundé Ceatharlach. Tá Ceatharlach lonatha sa híorcheas I Gaeilge Láin. Áit álaigh an cuairteoirtar ná an sráidbhaile Clún Mhór I Ceatharlach. Tá fothracha Caisleán ann, Caisleán Clún Mhór agus is minic go déanmid ann lenar glán. Se, tá go leor ann caite a gcuin le Eddie MacDonald ó Clún Mhór, Starí agus Scéalaí mór le rá, agus tá seisiún cáiliú le ann ag tuairliú ó na 1980. Tá teach Eddie tar éis a bheith ina chláán ar fáinne ag lúna. Formar an focail gríseach ó Eddie agus fuair sé é ó nádistí agus fuair siad é ó nádistí. Cilín gríseach ashes. Leabhar Eddie linn faoi conas a bhain sé úsáid as an focail gríseach. Derek sé, there was an awful lot of gríseach left after last night's fire. Mar dormar níos luha, tagann go leor na focail seo suas in ar n-amhrán tradiisiúnta. Sampla de seo ná an t-amhrán Fhaoláin ó Mhór a hatning go mór lom den Banó Mother's Lament, scríofa ag an sagart P.A. Doyle ó Droicheadón I Loch Garman. Tá an t-amhrán seo I leabhar n-amhránaí Paddy Berry mór Wexford ballads, agus an líne san amhrán sin ná Beside the Gríseach I Sit and Doze. Ar tháinig tú ar éon focail sna amhrán tradiisiúna áitiúla atá ar eolais agat nó ag duchlan. B'fhéidir gur beidh sin rud gur féad libh a dhéanamh le chéile sa bhaile.